martangi yang mahita. Dame ni debatana sumurun sian saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus tu katai. Amen. Oras madihita saluna barita nauli nagabihatan di debata imana tersurat di Psalmen 170 ayat sada satu ayat onom sonom mahatani di bata. Ede sian si David Ali Jakuba disuliki jala ditadda hodo aku say diboto hodo manang na hudul manang na jongjong aku garis yan na daw detu si hodo pikiraku manang mardaladalan manang mulum aku di sigi hodo aku jala takas do di botoho akadalaku sudena. Edang adong nanggo sada hata di atas dilaku. Tongodo ali Jakuba di botoho do sudena. Tole siam pudi tole sia jolo di haliangi hodo aku. Jala di linggum tangamu do aku. Tung masuru kudo parbinotoan si songoni diahun mati buhu do dang hadong dongan ahu ima sahana dihamuna donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus songon topik ni mingguta patardo saluhuna dia dufan ni Tuhani. Dia muna dong saha porsiaun adong masada barita namar dong apura. Adong masada sahalak duli-duli tukang pangkas. Jala adong masada na tutua Roma mar pangkas tu mata duli-dulion. Di namar pakkas amat tahun mar cerita-cerita makata hatai ma ibana do tukang pakkasun du somoni ditongon dina di pakkas na amat tai tung maseta buru cerita na sida jala beralih maceritana taringot tu ima namaragama bahkan sahat ma taringot tu hadiri undu Tuhani di tukang pakkasima angguaun dang porsia adong Tuhani ninna tukang pangkasi Roma amat tanah di pangkasi bahasa do kuno munang adong Tuhani ay molo adong do Tuhani ini bana bahasa adong jolmaon nasing sara bahasa gudang jolmaon na menderita bahasa adong nanakal bahasa adong nabaddal bahasa songoni akaparromotong ini colma jala mula dong du Tuhani bahasa gudang aka haributon do aku turun ninna tuka pakasi mato amatay dan terpat orang amatay manangasi onon alay topet ma adong di juruna memulus ma sada duli-duli nagajang ubu ma jala sursar ubu ne huhut janggu na do jabang na soterator nglewa songoni tersungguh ma amata na di pangkas ni do ibana ma aupe tung soporsia do au nin na ado tukang pangkas bah bahasa dono musuh ni aku bermamangkas su ay molo tuturo adong tukang pangkas bahasa adong ne inyan na lewat niyan roa ubuk na gejang nin narupani dang dipangkas nin roma tukang pangkas si madok bah ibana datong nasorotuson anggoro ibana pangkasok kulurabu ne do bagak do yes
alai aladang ro ibana di pasobu songoni nagudaga tukang pakas alai dang oloro tu tukang pakas gabe roama becenguk ni dang teratur innama dungi roma matta idek ma songoni ma jolme di portibion dan nasodong di bata alai songona matta ima namar cangku nakeng duk namar udah kecengi jolme dang oloro tu di bata gabe dang dami dang oloro tu di bata gabe dang di bagasang nasterowa dang oloro tu di bata mangasal pikiran dang oloro tu di bata gabe kau anggo halat aro tu di bata anak kayaknya nih tentu nak di bagasan hadami marohana do muluna yes ma ibana ninna maropan dungi sikma tukang pangkasi alani dia makadonga sahapur syaum buhana hita mernida barita namar donga puri tu tulpu sadarion tung isema jauh bade batat tadi hita idu naneng dohono ni tulpu taun masa takas di baadar panadon ni parpesalmen tu di bata mardopu dirina dakola di tadda songoni alai ro ibana mangadualu tu di bata nanay tarajumi dia makadongan hiado peta hilala songon tukang pakasi hiado ta hilala hirana so adong tuhani sai hirana do tuhani siak pakelalat ta hirana so adong jala ido nang alusan ni terputa sadarion ido na taida nang padohan di parpesalmen sa hira na ditinggal kun di bata bangsoy na sida sa hira na daw di bata sa hira na di pasobu di bata na sida ido panatapan ni parpesalmen alani panadaw ni dada hola songon pengamatan dada songon hola nama mata-mata sebing da kola songon na mereng-mereng alai panadaw ni ima takas dihanguluon jada takas ima nakadengani dihapor siyai di patorang do di baga setruputawan dan naik pasahaton ni parpesalmen teidaman na pertulu di ayat sada satu ayat onomi asa tung takas do di ayat sada satu ayat onomo ima na di pabua di bata nabui mengetusi jala di dok di bata si boto si tadda saluhut dalan ni colme itu ben nama setakas na kain taida di dok di boto di batado ngulu ni jolme jala di boto di batado akan namasa nang di tonga-tonga ni panggul mitotta di boto di batado akan nong salpu dahok namasa nuaing dohok na yang masa dope tuhaduan ido bena takas di dok para pesalmeni di boto hodo mana na hudu mana jong-jong au garisin na daw detu si hodo pikiraku di ide di bataro hita lapatan na 24 jam dakya ditinggal di batasa di tipe di boto do hita lapatan na takas do di idan di parwaon so onay no nay di pesalmen 127 lapatan na dari dadusi padonganyo ni dibata 24 jam di ngolu ni na porse di boto di batado aha na ni pikiran ni colmay di boto di batado aha isi ni pikirata apalagi nang dirohata ala nido di dok parpesalmen Allah itu adalah Allah yang maha tahu omniscience bahwa di boto dosa luhut dan napa malam-malam hode bata ale mana du panopa saluhut na dari portibion manopa manang api ala nidang di pasobu di bata jolmen songun hita na hinaulongan dang hia di palowas
Dakya di pasob alay di dongani dong dinatabu manang na dinasutabu di parorok do hita di boto de batado nasa namasa di panggumita danga dong nabuni alay beringot tado nang taauhon padonganion manang perpesal menaking mana madadalap emang namurun di boto de batado sada pangaring mangiod di bana asal nang ganggu ibana merdana di bangasan ngulunain panadaw tu di bata jala ido no bagas taringo tuha porsyan berarti taida takas dupe di ngulutta ima wasong dohut hubungata dohut komunikasi ta dohut di bata asa marhiti trupukoddo molo didok debata na omniscience debata nama boto na paroro nama dongani sa doktung so di paloas do hita di duit portibion tung so paloas do hita di polga portibion idu benna se somal teda di pesalameni sa di ko barhodo songun manuk lapatan na taida do bohado didok manuki laho majagahon anakna takas dui didok merhiti iduk ni manuki asa aman asa unang bui di alang portibion asa unang bui mago alani bencana manang asa unang bui dialang burung elang totuna kalingani iduk ni manuki didok dom marhite habong nai manghite i manakkaningani membungkus di molo pitoro burung elang itorodo iduk ni manuki pitor di ibungkus do di habong nai itor ditutu habong nai do akena konne jala akator marmasu kemana nai tu habong nai jala di upar do songoni ima debata di bagasan ngulutang habong ni debata nama dongani hita asa molo rope akka bencana asa rope akka hamolo rope akka siburis neng mangaroro hita ala itor habong ni debata do holong ni debata do nama ngalinggumi molo masuk kita molo roh kita tu ibana songon nakeng itu kampang kasidui nasorodo itu bana gabe sargi ubuk neng ay sugari roto kampang kasih nakeng yes do benon begak lamatan nasongon itu kita nasorodo joloma itu di bata alai mangasau pikiran mangasau kuku mangasau lomona ay ragudang ma akka naro akka hamaulun nang terlumu bima tingkat depresi ni jolma semakin tinggi ala mga sahun gugu doho pikiran namangihu nen doho ni turpukodo dihamu kadonga saha porsyaun ima debata na maha adir manang Allah natado nakoing rodi sudetiki omnipresent debata dang bui dibatasi dang bui alani ruang manang alani tempat alai debata natahapur syai ro di sudi inganan itu benar tarang waktu nakeng tadok di boto debatano aha nama sadita jala di bot jada jala takas dui di ida nampe sota ida debata ala yang go debata ditatap dui ida jala songon padohatan ajuk di ima padonganyon na Allah yang sering kita katakan omnipresent nama dongani rodi sudi tiki manang sadi hari pitos tu rode bata madongani kita asa tung ido sada pendengyota songo pendengyot ni parpesalmen parbinoto di bata rodi sudi inganan di sudi tempat do di bata tung subuh do dibatasi manangah ibana molo peramna di portibio na bui dibatasi ala yang go di bata na omnipresent di bata na maboto ala nima sada panidang yun ni hapor syotang asa songon ni parpesalmen unang mabiyar kita
Unakol soa kita di ngulut tau. Alai tatadda takkas tunjono do di bata diaka nama jugi bana. Tong asa panadotta di bata ido mangon diho kita senak kamara bae. Rodo di bata disudi panggulmi ton nengulutta. Di ida di bata rohita takkas do di boto di bata dia hurangata dia lubiata tung sungo dia petibbo ni parabino toatta tung songo dia petibbo ni ngulutta alai kodono tado saluhu nado marhapatean tu ibana jalan dio dihon di dokter putodo ngunang adok kita nama biar alai bagasma kita mangasahon Tuhata Yesus Kristus tapangasahon ma songon ni parpesalmen di boto di batam atong Allah itu Allah yang maha tahu dan Allah itu Allah yang maha hadir atong Roma hita tu ibana tada potom mata pasat manguluta tu di bata marhite nata pasat nguluta tu di bata patarma hita sadu na depan di boto di bata danga dong na bumi di bagas multon aton tajaga ma habadia amin mauliate madiho adi Tuhan di bata marhite hatam nabadi amin.